Bateelezi bahesu, na mi lumelisa sina kamita mwa litukiso za luna za kacenu. Ni sa fitisa buitumelo bwa ka bo butuna ka mitolo ku mina sicaba mu sa katali ku teeleza sunda ni sunda kwa litukiso ze za Lumenyo. Ni mi kupa kuli mu si ke mwa katala, mane ni sa mi kupa kuli mu kone ku lumelanga ni maikuto a mina ku ama fa makande a ambozwi, kamba mane eo mu ikutwezi kusili, kamba mane ku iponela mwa meto a mina. Ye ki progilamu ya mina ye mi ama. Ni ka libelela cwalo ku bona muhato wa mina fa kupo ye ya ka. Likande la luna kacenu li taha sina cwalo. Mwa komboni ya Mutendele ku fumaneha batu ba mifuta-futa. Ba bañwi ki bafumi, mi ba bañwi ki bafuzana. Ba bañwi ba zwelela Chipata kapa kwa Bubemba, mi hape ba bañwi ba zwelela kwa Bukaonde, mane hamoho cwalo ku sa fumaneha ni Malozi, Mansenga, Masoli, Masubiya, mane ni ye miñwi mishobo ye lu ka li mwendi haki ya mwa naha mo, ye mu ka zibela kwa lulimi lwa bona ha ba lika ku bulela Sikuwa kamba Sinyanja. Kauke ki sikope-kope. Ba bañwi ba ba eza kuli ba itukiselize kale mwa misebezi, lipisinisi, kamba mane mwa busholi, ba icahezi mandu a simbangu se si katalize, kono ba bañwi bona ha ba na nihaiba kabulututu bo bu siile haisi ku pila ba tuta ku zwa ku ye ndu ya lenti ku liba ku isili. Mane niha ba lelekiswanga mwa mandu ao a lenti, ba kupanga ku tuta busihu bakeñisa maswabi. Ha ku na mutu ya ka tabela ku bonwa inge a lelekiswa mwa ndu ya lenti, a be mubotana a mane. Cwale kakuli buñata batu ba ba pila mwa komboni ye ki batu ba misebezi ye ya sintu, isiñi yale ye fumisa mwa kweli iliñwi, ku fumaneha kuli mandu a lenti ki ona a zwile mubano. Ku fumaneha mandu a itulezi a nosi mwa mayadi, ili a potolohilwe ki limota kamba lipalisa, ku bonisa mululwani wa yadi fo u fita. Ku fumaneha cwalo ni mandu ale a eza kuli mutu ya tahelela kwahule wa kona ku nahana kuli mwendi u bona sitima se si libile kwa Butonga. Haisi a sutelela kona a bona kuli kanti ki mandu a pumakilwe, mane inge eo ba ina babeleki ba fa famu ya mukuwa. Mandu a swana sina a cwana a bizwa kuli ki midadada. Ku ba ba na ni litohonolo ba fumananga mizuzu ye mibeli kwa mudadada wo. Ba ba bumai bona ba fumananga fela muzuzu u li muñwi. Miinelo ya fa mudadada ku ifa Mulozi ya hulezi kwa hae wa kona ku welela kaufela ki komoko ya kuli mutu ni lubasi lwa hae lu kona ku pila cwañi bupilo bo bu cwalo. Kakuli haiba mudadada wa mina ki wa mutu ya bonahala kuli u na ni pene, u zibe kwa kona ku fumaneha likonkwani kamba likabelo kwa mudadada ze kona ku fita fa 10. Kona ku talusa kuli ku ka fumaneha mabasi a 10 ku likana ka likonkwani zeo. Hape mu ka lemuha, bateelezi bahesu, kuli hañata luna bafuzana ki luna lu kona hahulu ku pepa inge likulube. Kafa haki kona ku pepa, se li ku zwala. Ku ezanga mutu a li muñwi u pepa bana ba 10 ka ba ketalizoho. Kono u ina mwa mizuzu ye mibeli fa mudadada wa mabasi a 10. Nihaiba ku kalimela bana ba hao ku tata maswe-maswe. Lu sa libali kuli ona mabasi a kaufela a kundulukelanga kwa kalimbalimba ka likamu ka ku yepa, hamoho cwalo ni katapelo ka ka belela maswe kwa mulaho wa mudadada. Ku eza kuli mutu yo muhulu ya tapa mwa katapelo kao wa kona ku itumelisa ka ku itubeta ni ya inzi mwa kalimbalimba. Banana bona inze ba yata muyato wa bona kamba ku bapala mulabalaba wa sikutakuti fakaufi. Mane fokuñwi ya inzi mwa kalimbalimba wa kona ku luma mwanana ya ipapalela zande-zande kwa mulaho a ndu yeo kuli a mate a yo tisa mutose wa ku itusisa. Mulozi ha pili cwalo, seo ki siyobo. Cwale ne ku na ni muuna cwana, ye lu ka biza kuli ki yena Jackson, bakeñisa ku saba ku tungunyuna libizo la hae. Ba ka swana ba lu isa kwa kuta kaufela luna, nina ni mina bateelezi. Jackson n'a nze a sebezanga mwa kansulu ya Lusaka fa lilimo ze ñatanyana. N'a belekanga musebezi wa bundilaiba kwale ku ba ba timanga mililo, bona ba fire brigade ka Sikuwa. Litaya ha i fitile, a fiwa lituwelo za hae, mi a lika kuli a kutele kwa hae kono kwa pala. Butata ne li kuli bo musalaa hae ne ba sa lati ku utwa makande a tompololo ye cwalo. Bona ne ba ikonkile kuli haiba bo Jackson ba funduka ku liba kwa Bulozi, ba ka ba ba fundukile ba nosi, kakuli bona ba basali ha ba koni ku yo ina mwa mushabati. Linako li cincize, ba ipulelisa. Ne li kale inge ba sa hula, isiñi nako ye. Mutu a li, nako ye batu kaufela ba pila bupilo bwa simodeni, isiñi ku kutela kwa ku yepulula masima ni ku ombeka myanja. Bateelezi, sina ha mu se mu lemuhile, kamita baana ba palelwanga hahulu ku hanela basali ba bona ka seo basali ba ikonka ka sona. Mwendi ki ku batanga kozo mwa lapa, nihaiba kuli pilu inge i inzi i na ni ñoñoleho, kaufela ku ziba mina bateelezi. Kona mo ne ku palezi kuli bo Jackson ba ye bo icahela ndu kwa hae. Ne ba yo ina mwa Mutendele, isiñi mwa ndu ya bona, kono mwa mizuzu ye mibeli fa mudadada wa lenti. Ne ba likile ku kwaula kantemba mwa musika wa Mutendele, kono ha ku se ku fitile mazazi, kantolo ka kala ku bonahala ku shekesha, bakeñisa basali be ne ba sa katali ku pemuna kamba ku otiwa milili bo busile bo. Litalo la bona ni lona ne li pila ku pentwa ka mafula, kuli mane ba kala ku bonahala inge mutu ya bilisizwe mwa poto tuna ya mulyani wa makando kwa Kalabo. Jackson ni musalaa hae ne ba pila ni bana ba bona ba basizana ba balalu, Judy, Sibeso ni Ngula. Micaha bona ne se ba ipumanezi maino a bona a sikwasha koo ko ne ku sa fiti bashemi ba bona, ili ko ne ku ba bizanga bona micaha kuli kwa mabondi. Kono fa ni fa ne ba nze ba taha ku to potela bashemi ba bona, ku to ba siyela nihaiba sheleñi kamba sico. Cwale basizana bona buitamaeli bwa li, "Ehe, tolopo ni swalele." Ku bonahala kuli mwendi Jackson ne se li kuli u palezwi ku kalimela musalaa hae ka za misinyezo ya masheleñi fa lika ze si na mayemo, kamba mane kuli mwendi na sa lemuhile kuli mwendi wa musali ki muitamaeli. Jackson na sa kalile ku yo tolanga kwa musika, ili kwa ku bapala mulabalaba, kamba ku yetulela wa mataveni, ona manwelo a Chibuku a kala buzi tolopo ya Lusaka kacenu le. Zazi le liñwi, wa musali a sa funduka feela ku liba koo kwa musika, kuli a yo lika ku wetulula kwa kantemba ka habo, Jackson a laeza bana ba hae be ne ba lobala fa ndandulo kuli bo maa bona ha ba kuta ba ba taluseze kuli ba ile kwa taveni kwa ba yanga kamita. Nako foo yona ne se i eza 12 kiloko, ili yona nako ya ku eza sico. Kono basizana bona kona ba bonahala kuli buloko kona bu tiya. Esi busihu mwa ndandulo ku inanga ku si na mutu, bona ba to kenanga ha bu sile. Jackson a li, "Ka bulela kwateñi, mu ka lu kenyiseza masholi kamba muloi munyako ha u siyalanga cwalo siamena u si ka notelwa." Basizana ba palelwa ku utwa. Ku bonahala kuli se ne si tusa kikuli mudadada wa habo no tingulukilwe ki lipalisa ze ne ka kona ku likana mwendi ni maheta a mwalanjo, hape ni kuli makenelo a mwa lukwakwa moo ne li a limamu. Kona kuli ya kena kamba ku zwa mwa lukwakwa n'a bonwa ki mañi-mañi ya inzi fande a mudadada. Zazi leo la ba lisili. Jackson a yo fumana ba n'a tonanga ni bona kwa mukotokoto wa habo. Ha i fitile nako ya ku lalela, Jackson a laeza ba habo, mi a kena nzila ku kutela kwa ndu ya hae. Ne li kabaka ku zwa taveni yeo ku yo fita kwa mudadada wa habo. A beya fateñi muloli, a nze a zamaya kuli mwendi kona tucwala tu ka zwakeha hande. Batili Jackson a zamaya inge a tantalikela mwa misima ye tezi linzila za mwa likomboni za Lusaka, zeo ba li ki zona gravel. Esi mazazi a ku eza kuli batu ba ba icahela mandu ba ñwatanga hape gravel mwa mikwakwa, ili ku yo tisa konkili ya bona. Kona kuli mikwakwa ye miñata i tezi feela mingunja. Pula i nelile, mane mwanana, kamba mane nihaiba yo muhulu ya kozwi Chibuku, wa kona ku nwena mwateñi. Kono hape isali sicaba se si swana, se si kalanga ku bilaela za mikwakwa ni ku yukauka kuli muyemeli wa luna mwa ndu ya milao ha ku na sa eza, liketisa li ka taha lwa mu tulula. Kwa nalulelule a yo li, u fafasi. Hape ki sikamañi? Lieta za hae ki zeo za tubuha. Ku babatela kwa mautu a hae, a utwa ni hembe ki yeo i yoya. A yo huwanga, a li ku siyala ona cwalo mwa n'a kile a pepelwa. Balendele ba mutendele ba li ku mu tubulanga libyana kaufela, ku tokwa ku mu siya nihaiba kanekunda ka ku lilela fateñi. Sa lemuha kapili-pili kuli mwendi muhuwo wa hae u bizize batu. Cwale yena u ka to talusa cwañi kuli batu ba to mu fumana inge a ezi njenje ni ku mu buza kuli ki sikamañi ha sa li bukana manjenje manzibwa mwa nzila mo ku fita batu ni motikala? Esi mwendi ki mina baloi mu sweli ku wa mwa maselo a mina mazazi a. Sabo ya ku natakiwa njenje ya mu swala, mi a yo kutuka fateñi. A yema, kala kwateñi ku zamaya. A obama cwalo ku patalika inze a libile nzila ya ku ya kwa ndu. A bandamenanga kwa likota ze zelile nzila ha bona kuli ku taha batu kamba limotikala. A kona ku zena-zena ona cwalo mane a yo fita kwa lukwakwa lwa mudadada wa habo. Cwale butata kikuli u ka kena cwañi mwa lukwakwa lwa habo, kakuli nako ye sicaba kaufela ki yona ye si apehanga milalelo, mi hape bakeñisa miyaelo ya midadada, batu kaufela ba apehelanga fande. Mi hape n'a ziba kuli bana ba hae ba basizana nako ye ba zelile fande a ndu. Haili kwa bandamezi kafoo kwa lukwakwa, ya ka mu bona kaufela a isa huwe kuli ki yo lisholi, kamba mane mwendi ki yo muloi. A talimizisa lipalisa za lukwakwa mi a lemuha kuli kanti n'a ka kona ku punya mwa mpakani ye mu cwana. A lobaka tutai twa lipalisa ze mu mi a kona ku panga lisuba la n'a konile ku hobela mwateñi ni ku kena mwa lukwakwa, ili kwatuko a katapelo ona kale ka ka inzi kwa mulaho wa mudadada, mabapa ni kalimbalimba. A liba kwa sitapelo kuli ite a kone ku kupa tuso ku ya n'a ka kona ku taha kafoo kwa ku bata ku tapa kapa ku to itusisa kalimbalimba. A zamaya a patile liswanelo za hae mwa lizoho. Kwa mulaho n'a si na taba ni kwateñi. A bona a mane inge mutu ya tapela fa munanga wa liabwa kamba wa nuka inze a libelezwi ki mwan'a hae wa mushimani. Sina se lu utwile, tutapelo twa mwa likomboni kamita tu pangiwanga fa masaka kapa mapepa a makatoni mo lu lekelwanga lika. Mi hakulicwalo, tu banga to tu si na mayemo, kuli mane ha u si na litohonolo, ka kona ku lutuluha inze u yemi mwateñi. Wena u tukufalezwi ku tapa mulola kwa meto. Ibe he foo, sicaba ni nyangela se ne si ipitela, haisi ku welelanga kaufela i ku ciya. Jackson a liba kwa katapelo kao, a sutelela mi a lemuha kuli ne ku si na ya n'a inzi mwateñi, kakuli ne ku si na mezi a n'a utwa a tapiwa. A yo kasha saka ye ne ezizwe sikwalo sa sitapelo. Pilu ya hae ku yo kumbuluka ki tu! Ki ya bata ku welela ku fumana kuli n'a kenezi batu be ne ba se ba feza mane ni ku itapela, ili muuna ni musali. A bonahala mane kuli ki mutu ya n'a ziba kwa n'a ya bakeñisa mwa n'a swaelezi liluwo za hae. Wa muuna a fetuhela musali ni ku mu anda lubaka inze a li, "Wena ni ku elelize kale kuli buhule bwa hao bu no bu selanga mezi. Wa bona cwale? Esi u ni bulaise wena. Ni wena ni nyazi ya hao kacenu, mu kabe mu ni utwile mabote, mwa ni utwa nji?" Kanti ne ili mutu ni musalaa hae be ne ba bapani ni Jackson, ba n'a tilo kenela mwa sitapelo. Jackson a tulile ku zwa mwa sitapelo, haisi ku yo wela fa munyako wa kalimbalimba, kaufela ki sabo. "U kai yale?" Jackson a pasumuka fa n'a wezi ni ku liba feela kwa sibuma sa hae, ikele a libala ni kuli n'a mata mushenjele. A kala ku hoha mazoho inge mutu ya liza maoma, mane inge mutu ya mata libima ze ñata. Imi kanti ne li fakaufi ku potoloha fela mudadada, ikale a fita ni fa ndu ya hae. Be ne ba mu boni zazi leo ni nako ye ba sa kandeka kuli batili ne li kakundukundu ke ne ka fitile fa mudadada, ne si mutu batili. Mumatelo wa zazi leo a li ku ba mutu a sa mati cwalo. Batu ne ba boni fela mumbelukela. Ka litohonolo, Jackson a fumana kuli fa ndu ya hae basizana ku bonahala kuli ne se ba ile kale kwa malalate a bona ka zazi. A itumela kuli esi mwa bona, cwale kambe sikwalo ne si notelwanga, cwale n'a ka eza cwañi kaceku? A kasha sikwalo. Ha ku na nihaiba ku tukisa laiti ya mwa mundandulo, ki ku tula fela muzompo o li mumu ku zwa mwa munyako ikale a yo fitanga mwa musiyo, a yo lumpukela fela mwa likubo za habo. Jackson a utwa kuli kanti musalaa hae n'a sa lobezi kale mwa likubo, a icanganisa mane inge kuli ki yena ya tilo fumanwa mwa likubo, mane a kala ni ku ikapeleza ku hona. Kono sina ha mu ziba bateelezi, mutu ya siyo fa buloko, a lika mane ku ikapeleza ku hona, wa zibahalanga. Ki mo ne ku bezi cwalo ni ku Jackson. Kwa n'a sa lika ku bata mukakashi mwa ku honela ka ona, a utwa fela puzo ya kuli, "Kona mu yo taha, Sibeso ni Ngula bona, cwale hape ba siyalezi sikamañi? Ki bona ba ba ziba libyana ze ni ka tokwa kwa sipatela." Jackson a tula mwa likubo, a to lemuha kuli kanti ne si musalaa hae ya n'a li mwateñi. Kauki ki mwanaa hae wa ku ipepela, yena Judy, yena mweli wa hae kwa basizana. Kwa sa ngangamani ni mushenjele wa hae, laiti ngwee ya mwa musiyo. Mwa munyako ku yemi musalaa hae, hamoho cwalo ni bana ba hae, bo Ngula ni Sibeso. Kaufela mbwetu, meto se li kemu-kemu. "Hau, mina ku yo mi bata kwa macwala a mina, kanti mu lu boni kipeto mwa picukela mwanana. Hape ya kula, mwana wa ku ipepela, kanti buhule bwa mina mina ki bwa pazo nji?" kwa buza wa musali. Jackson a palelwa za ku bulela, meto bilu-bilu kaufela ki maswabi. Kona a yo lemuha kuli a li ku yema, mazoho a hae a inzi kwa toho, mi sicaba kaufela si ikozi liponisa za mahala. Kona ku yo wiseza mazoho kafoo kwa lika. Basizana ba hupula likande la bana ba Nuwe la mwa Bibele, mi ba kutela kwa ndandulo inge ba nyunga litoho za bona, ba lobehile maswe lipilu kaufela ku fumana sitangu seo se si kuma foo. "A mu tine mu zwe ni mwateñi moo, ha ni lati ku mi bona," wa musali a huweleza, mane ni mukuli ki ya bata ku fola kaufela ki mutataukelo wa bo mahe. Kwa fita mazazi, mi mane Judy a fola malaria a n'a kulile. Makande a ku swalwa mwa musiyo ni mwana a eza inge a libalwa, mi kwa bonahala kuli bupilo bwa lapa la Jackson bwa kutela ku swana sina pili. Mane Jackson ni musalaa hae ba kala ku no fumanehanga hahulu fa ndu ku fita kwa tavern kamba kwa musika. Zazi le liñwi, Jackson n'a itulezi mwa ndandulo, wa musali inze a eza 12 fande. Basizani zazi leo ne ba pakezi ku fita mo ne ba fundukelanga kamita ku liba kwa lintilima za bona, haiba lwa kona ku biza misebezi ye swana sina cwalo kuli ki lintilima. Jackson a utwa musalaa hae inze a ambola ni batu fande. A ikalelwa kuli mwendi ki baenyi ba ba ko to mu putela kwa kuhu yeo musalaa hae n'a sweli ku alika fande foo, ka bukwala bo eza kuli nihaiba ku pyata ngo ya hao, munko wa teñi u sa u utwa baso. A kala ku hupulanga ni mazazi a kwamulaho musalaa hae a sa kazinganga masunso a Sikuwa e ne ba pila ka ona inze a sa sebeza. Kanti batu ba cincanga luli bati, musalaa ka mwa n'a ni babalelanga hande, kono nako ye sa ezanga lika fa latela. Ku bulela kwateñi, shauti ya teñi ye zwelela mwa hanu yeo nge ya ku leka fa musika. Kanti batu ki sikamañi ha ba sa bangi ni pilu ye nde ku ya ku ile? Kiñi ha ba cincanga mane nge mutu ya n'a sa bizangi bo busile bo ku biza kuli bo dear, a mu to ni ñwaya fa? Bo dear, a mu ni sindekete kwa musika. Bo darling, a mu tuhele ni mi kubule. Kwa utwahala kwarapu! Ikela a zuswa kwa litolo za hae ki lubaka lwa musalaa hae. Ta u to bona ze u ka ni tiseza wena mucembele tuwe. Hape ni fosize sikamañi musalaa ka? Wa muuna a bilaela. Musalaa ka, mu no utwanga maswabi kanti ki sikamañi? Taha kwanu, ha ku na ze u eza inge ya sa zibi, wa musali a huweleza. Jackson a yema, inze a fwembwilwe mwa siapalo sa hae ki musalaa hae. A kakabalela mwa munyako a to lemuha kuli fande ku yemi muuna yale wa mwa sitapelo ni musalaa hae. Musalaa Jackson yena mane inge ki yena muñaa taba. Ki foo, ki bao ba tile. Na mane kacenu ku felile. Manyalo ha ku sa na, wa musali a ikonka. Jackson yena a kona fela ku buza kuli, ki zañi hape? Muuna yo a li, mane u sa buza, ne ni ku bulelezi sikamañi zazi lale mwa sitapelo? Ne ni ku bulelezi kuli zazi le liñwi mu ka ni utwa butuku ni wena ni nyazi ya hao. Kono niha ne ni mi elelize cwalo ne mu sa lati ku utwa. A fetuhela ku musalaa hae, mi a li, bulela ze lu tezi kwanu. Kono u eza inge mutu wa maswabi kamita, kono ha no li eza ne li ku shenauna. Wa musali a talusa kuli u na ni mulwalo, mi kuti ki wa hae yena Jackson. Jackson inge a kapazwa kaufela ku lyangana, kuli kanti ki sikamañi lika li mu ezahalelanga cwalo. A lika ku hana, kono yo wa musali ni yena a kala ku eza mañondi mwa sifateho, inge n'a li ezibile kuli ki wena u yo holofalize. Musalaa Jackson ni yena ki ufi? Kona a cacilikana mane haisi mutatata kaufela ku to tala. Be ne ba li bukaufi ni bona kaufela ba taha. Be ne ba ipitela mwa linzila ze ne inzi bukaufi mane hamoho cwalo ni za kwahule kaufela ba to tala. Cwale likande ha se li kandekilwe mwa ku tala kuli mañi ni mañi ku be ne ba ipitela kaufela ba utwile ni ku utwisisa ze ne ezahalile, kwa lumelwa kuli taba i isiwe fela kwa kuta ku fita kuli i zekelwe mwa komboni. Muuna yo wa milatu ya hae a zwa fateñi ka mabifi ni ku kutela kwa sikonkwani sa hae. A siya musalaa hae ba bañwi kwa sicaba inze ba sa mu yaulikana, ku mu buza se ne si tisize kuli a eze taba ye komokisa ye cwalo. Mane ku ba bañwi be ne ba sweli ku mu tosangisa cwalo, ne li batu ba n'a ziba hande kuli bona ha ba koni ku lobala mwa kubo ye swana mazazi a mabeli. Ha ku si cwalo mwendi ba kona ku kula mbingwa. Kono kamita ki mwa ku inezi, ha u ezize mulatu, mutu kaufela ya ku bona kuti yena ki lingeloi. Kono kaufela lwa ziba kuli Bibele i talusa kuli, yena ya ziba kuli a li ku ba fose, ibe yena wa pili ku posa liñomo ku musali yale. Musali wa lifoso za hae ha s'a konile ku tuhelwa kuli a funduke, mi sicaba ni sona ne se si felile fa patelo ya Jackson, bañi ba mudadada ni bona ba fita. Ha ku na nihaiba ku buza kuli ki sikamañi se si ezahalile, kuli fela, "U kai yale? Wena mwai, a ku nge lubasi lwa hao ni tubyana, mu zwe mwa ndu ya ka." Jackson a zwela kwande kuli a to itilelela. "Wa musali ni yena ki ufi?" "Ee, mane mu ba lelekise, ba ka mi tiseza fela mifilifili fa sibaka sa mina. Ona mawindo a mina a ni likwalo, haisi ba li pwacake baso." Jackson a itilelela kuli, "Yela, mu ni fe fela kwateñi kweli. I fite fela kwa mafelelezo a kweli kuli ni kone ku itukisa. Hape ni kuli ku sa na ni masheleñi a sa siyezi ku mina a lifilwe kale rent." Muñ'a mudadada a shokomona sishañata sa masheleñi mwa pokoto ya hae. A lwaza munwana wa hae o mutuna, o mutuna maswe, o ne u bonahala hahulu bunsu, mane inge u pila mwa mafula a njini ya sikayo. Kona a kala ku balela Jackson cinci ya hae ni ku mu taluseza kuli 6 kiloko ha i kwana, yena ka sibili wa ta a to notela sikwalo. Mi Jackson foo kuti u swanela ku ba kwahule ni ndu yeo. Jackson a zenga mwa moya. Kwa ndu ha weli, ku musali ha weli, mi hape lituwelo za hae za kwa kansolo ni zona ne se li shekeshelile hahulu bakeñisa businyi bwa yena yo hape ya n'a banga kuti musal'a hae. A ikutwa hahulu buinosi. A lemuha fela kuli mwendi bunde ki ku yo inwela fela tucwala kwa taveni, kuli mwendi ku ka swana kwa taha butali bo buñwi bwa n'a ka kona ku nahana. Bateelezi bahesu, ki ba bañata mwahal'a luna ba ba shwelanga lika zeo ba si ka eza. Kamita ha u zibahala ka ku nwa bucwala, ze kutela kaufela ba li ha mu boni. Hape ha u zibahala ka boozwa, ba li ki mo ne lu zibela. Fokuñwi mane ne u sa zibahali ka se si maswe, ba li ki yoo. Mi mane bupilo bwa kona ku ku cinceza mwa muzuzu u li muñwi. Cwale kono butata bwa teñi hape kikuli ha ku na ya kona ku luta yo muñwi kuli lika ze cwalo mutu u kona ku li picuka cwañi. Mwendi bunde fela ki ku kala ku lapela. Kono mane nihaiba mwa likeleke batu ba bañata hape ba sa tantiwa ki lika ze ñata. Mawe, ki yo ki musatanist, ha mu boni sishemo sa hae. Kauke, ka munu u tata. Bateelezi bahesu, Jackson a ikela kwa taveni kuli a yo hoha moya. Zazi leo, bañi ba mudadada ha ba yo tahanga ba to fumana kuli sikwalo si notezwi ka likulukulu ze talu ze ne ba sa koni ku ngomola kamba ku seha. Ba libelela kuli mwendi ba ka bona mutu a taha, kono kwa pala, mane ba ikutela fela kwa ndu ya bona. Habusa kwa utwahala fela batu ba ba ambola za muuna ya itamelezi muhala kwa kota ye ezi nzila ya ku ya kwa sikolo se si pahami sa njimo, sona se si bizwa NRDC. Batu ba kamuhela kwateñi, mi kwa utwahala masiliso a matuna a muuna ya n'a zibahala hahulu mwa mutendele ka lisheya la hae. Muuna yale ya n'a kile a sebezanga ku dilaiva mwa kansulu. Dilaiva yale ya n'a kile a kona hahulu ku matisezanga ba fire brigade ka bubebe kwa likozi, kuli mane batu ba bañata ne ba tusizwe ka yena. Bateelezi bahesu, litukiso za luna li felela ona foo, ze ñwi ki sunda ye taha, mi ya mi laeza ha ku na usili, ki na Mutemwa wa bo Licaha Makomani. Mu siyale sinde.